Dzień dobry. Wiecie co? Jednak noszenie tego noża w kieszeni, no jest fajne, nożyk jest fajny, ale wkładanie ręki i wyciąganie tego noża jest problemowe. Jest bardzo nieprzyjemne i niewygodne. A to dlatego, że ten kołek jest bardzo ostry. Próbowałem go spiłować, trochę go spiłowałem, już zrobił się taki bardziej półokrągły, ale jeszcze go muszę podszlifować tutaj. Widzicie? Zobaczcie, w ogóle ten kołek jest tak zbudowany, że z jednej strony jest inny, półokrągły, ta strona, która mi haczy, a tu jest płaski. Jak on by był odwrócony, myślę, że nie byłoby tego problemu. Dziwne, że kołek nie jest symetryczny, tylko jest taki właśnie z jednej strony taki, z drugiej taki. No dziwne to jest. I zauważyłem dzisiaj, że jest jeszcze jeden problem. A problem to w obudowie te miejsca, zobaczcie, one mają kąt prosty i tutaj wkładając rękę do kieszeni możemy ocierać i haczyć tutaj o tą obudowę, widzicie? No i niestety, o zobaczcie jak to wygląda. I niestety też to muszę przejechać pilniczkiem, troszeczkę tylko, bo od zewnątrz jest fajnie zaokrąglone, ale od wewnątrz jest kanciaste. Mam mojego ulubionego Swiss Champa z bardzo dobrym pilniczkiem i zobaczymy, czy coś tu sobie pomogę. Jest troszeczkę ciężko tą obudowę zeszlifować, bo tutaj zaraz jest ten metal. O, już jest lepiej z tej strony. Spróbuję z tej. Nie chcę przegiąć, żeby też nie niszczyć tej obudowy, tych okładek. Bo to nie ma sensu niszczenie noża. Co z tego, jak on nie będzie mnie drapać w rękę, jak będzie już brzydki, bezużyteczny i porysowany. No ale różnica już jest ogromna. Jeszcze troszeczkę. Oj kurczę, nie wiem czy to widzieliście w ogóle jak szlifowałem, bo tak patrzę na nóż, co robię, a nie patrzę w ekran telefonu. No słuchajcie, jest różnica ogromna. No nie wygląda to super, wiem. W ogóle wychodzi na to, że jest to oryginał, ten Kershaw. Nożyk noszę codziennie, ostatnio, od momentu zakupu. Jestem bardzo zadowolony z tego nożyka, bardzo. Jest to najwygodniejszy w użytkowaniu nóż, jaki miałem, a sami wiecie, że miałem ich już troszeczkę. Teraz spróbuję jeszcze podpiłować ten kołeczek. Szkoda, że ten nóż nie jest w jakimś imadle. Robiłoby się to dużo łatwiej, bo tak to łatwo może mi ten pilnik spaść i porysować mi głownię noża. A to jest Blackstone Wash. Ładnie to wygląda, ale jak już widzicie tutaj, a może nie widzicie, już zaczyna być porysowany. No ale dobra. Nóż nie kosztował majątku. Może i dlatego, że ma takie wady, został sprzedany w tak niskiej cenie. I jest to na przykład jakiś drugi gatunek.
Nie wiem, bo nigdzie to nie było opisane. Chociaż porównując z oryginalnymi nożami, tymi samymi na stronach internetowych, porównując zdjęcia jego a wystawionych noży, nie widzę żadnych różnic. Ale muszę przyznać, że się kołkowi nie przyglądałem. Powiem Wam teraz, że bez tego Swiss Champa to czułbym się jak bez jednej ręki. Tak się przed nim broniłem, jak pamiętacie, kupiłem Handymana, mówiłem, że nigdy nie kupię Swiss Champa, bo po co, ale wiecie co, naprawdę, jeżeli masz gdzie go nosić, masz etui, nie boisz się go nosić w kieszeni, na takiej zawieszce, to jest najlepszy nóż do miejskiego EDC. Możecie powiedzieć, że no to po co ja noszę tego Kershawa? Otóż Kershaw to jest taki nóż do cięższej pracy. Nóż Kershaw mógłbym walnąć młotkiem. Zobaczcie, to jest porządna blacha. Porządne wzmocnienie. Nie bałbym się, że coś się z nim stanie. No ale niestety w Victorinoxa nie walnąłbym młotkiem. Dlatego noszę dwa. Widzicie teraz, jak Swiss Champ się przydaje. Jestem w pracy, mam chwilkę. Mam jeszcze 6 minut przerwy. To mogę sobie podrobić. W domu można to zrobić papierem ściernym, ale czuję pod palcami, że nie muszę. Bardzo dobry jest ten pilnik ze Swiss Champa. No troszeczkę się ten blackwash stary, ale nie ma już żadnego zadziora. Dobra, już nie będę dalej bardziej kombinować, bo nóż już wygląda, jakbym go używał 2 lata. Ale teraz rzeczywiście wkładając rękę do kieszeni, nie powinienem mieć żadnych problemów. Problem był z tym właśnie, że wkładając go rysowałem sobie rękę, a teraz rzeczywiście nie ma śladu, zobaczcie. No jest super. Jest tak fajnie kołeczek zaokrąglony. No tu bardziej nie mogę spiłować. Ale jest dobrze. Jest różnica, jest dużo lepiej. No tylko tyle. Chciałbym Wam pokazać te 2 mankamenty, które są w tym nożu, bo innych nie ma. To jest chyba najlepszy nóż do EDC. Miejskiego EDC, ponieważ jest lekki, mały, poręczny, bardzo wygodny w użytkowaniu. Bardzo. I bardzo praktyczny. To tyle. Hej!